door's fine. You're not. Oh, you got the windows open? How many people are today new, may I know? Hoeveel zijn vandaag nieuw aangekomen? Wow, we have a total new class. My God. Oh yeah. Come on, come on, come on. Anybody has a question? Vragen? You have the time to ask any question if you want. Nu is de tijd om te vragen wat u wil. Hier is one. So, in one of your texts, you say in this Kundalini yoga, you have to feel first to feel a pranic center with prana, and I would like to understand where is this pranic center, how you breathe to feel it with the prana, and how you know you have enough prana to try to mix it with the prana, with this center. Er is een pranisch centrum. Hoe weet je waar het zit en hoe weet je hoe te vullen en hoe weet je dat er genoeg is om het te mengen met de apana? Okay, now translate to me. He must be a Hatha Yoga student. No, he's Kundalini Yoga student. How can a Kundalini Yoga not know that there are 10 bodies and there's a pranic body outside? And that's where the pranas are. The pranic body is the Prana you take with the air, the breath inside. Prana is not in you. Prana komt met de adem, met het lichaam in. Prana is niet in het lichaam al aanwezig. You have an arc body, then you have an auric body. There is the and then you arc have a pranic body, then you have a subtle body, then you have a radiant body. You are 18 feet, both sides off. 2 meter om het hele lichaam. Gevuld met verschillende lichamen. You measure yourself by the physical body. Physical body is just one body. Wij meten onszelf bij het fysieke lichaam, want dat is gewoon alleen maar één van de 10 lichamen. In physical body, if there is a spiritual body, your soul is not there. The physical body is a deadlock. Als de ziel er niet is, dan is het fysieke lichaam gewoon een doodgewicht. And you have 3 mental bodies. Er zijn 3 mentale lichamen. Positive and neutral. Negatief, positief en neutraal. If they are off, this physical body has no purpose. Als die niet werken, dan heeft het fysieke lichaam ook geen doel. Same way, if your auric body is not very active, you are not very intelligent. Als de aura niet werkt en niet actief is, dan ben je gewoon niet intelligent. If your arc body that way, if your auric body weak, then you are not going to impress anybody. Als de aura zwak is, dan is uw projectie heel zwak. Uitstraling is zwak. Basically, when the prana comes in, they stimulate the agan granthi, these lungs, and the blood stream and circulate the physical body. Als de adem binnenkomt met de prana, dan stimuleert het de longen en that is the function of the 10 trillion cells of you, which are alive and changing every 72 hours. Hetgeen de 13 triljoen cellen stimuleert in het lichaam. Is that understood? Begrijpt u het? I mean, there's nothing in the body. Body is just a meat and bone.
Het fysieke lichaam is niets anders dan gewoon vlees en benen. And 10 trillion cells will change every 72 hours. Every 72 hours you are a different person. Iedere 72 uur veranderen al die 10 triljoen cellen. Dus iedere 72 uur bent u iemand anders. Your lifespan is 2 seconds. Levensduur is ongeveer 2 seconden. And your physical body is 72 hours. En het fysieke lichaam 72 uur. That's all. Dat is alles. You average breathe 15 times a minute. Normaal ademen ongeveer 15 keer per minuut. So 1 breath in and 1 breath out. 1 in, 1 uit. Just take 4 seconds. Dat duurt ongeveer 4 seconden. If the breath comes in that doesn't go out, you're in. Als je alleen maar inademt en niet En vice uitademt, versa. dan houdt het ook op. En andersom ook. And all these body, your construction cells, En de hele constructie, alle cellen, they change 72 hours. veranderen iedere 72 uur. If all the elements to change these cells are not intact in 72 hours, Als alle elementen die nodig zijn om die 72 cellen te vernieuwen niet body aanwezig becomes zijn, weaker and weaker. dan wordt het lichaam zwakker en zwakker. That's why you become fat and bulky as you grow. Dan word je dik en groot en Your digestion becomes slow. de spijsvertering wordt te Your langzaam. change of the cells from 72 hours has become 78 hours. In plaats van iedere 72 uur duurt het nu 78 uur. The moment the change of cells comes to 80 hours, you are just yo-yo. You can't make any sense. En op het moment dat het 80 uur depasseert, dan wordt het echt moeilijk. Understood? That's why we get up in the morning at the ambrosial hour when sun is hitting the ground 60 degrees. Daarom staan we 's morgens op het moment dat de zon de aarde ongeveer op een hoek van 60 graden raakt. Pranic energy is at the maximum. We do the kriyas and exercise to renew ourselves. Dat is het moment dat de pranische energie op zijn maximum is en dat is het moment om There are onszelf te two vernieuwen. twilight zones. Er zijn 2 schemerperioden, It's in the morning 4 to 7 van 4 tot 7 and the evening 4 to 7. en s'avonds ook ongeveer van 4 tot 7. Morning 4 to 7 is the best time. 'S morgens van 4 tot 7 is de beste tijd. Evening 4 to 7 is the weakest time. S'avonds van 4 tot 7 is de zwakste tijd. These two times, twilight zone, you have to take care of yourself. In deze 2 perioden van schemering moet je echt voor jezelf zorgen. In the normal hours in the morning, you like to sleep. Normaliter vind je 's morgens lekker om te slapen. In the evening, it is difficult to keep awake. S'avonds is het moeilijk om wakker te blijven. That's why all people who drink the drink, they started thinking at 4 o'clock, they want bourbon on the rock, or they want the beer, and they want this because they want stimulation. Daarom vinden veel mensen het prettig om s'avonds een borreltje te drinken voor een beetje stimulatie. Inside you are gone down. Want binnenin begin je naar beneden te gaan. And in the early morning, it is the time to recuperate your mental, spiritual and physical strength. En vroeg in de morgen is de tijd om je fysieke, spirituele You would like to sleep through the wet dreams. kracht weer op te doen. All nightmares, wet dreams and all that whole stuff comes in the morning at between 4 and 7. Alle nachtmerries en al dat soort dromen komen 's morgens tussen 4 en 7. That's the time to keep up, wake up. Dat is de tijd dat je wakker zou moeten zijn. That's time to clean your mental and augment your spiritual strength. Dat is het moment om je mentale lichaam op te That's bouwen, not time to sleep. spirituele sterkte. And then you never take the cold shower. En dan hebben we ook nog de gewoonte om geen koude douche te nemen, So your capillaries get clogged up to 40%. zodat de kleine haarvaatjes helemaal geblokkeerd raken. So the supply of blood to your inner organs gets weaker and weaker. Zodat de bloedtoevoer naar de innerlijke organen steeds zwakker wordt. And there's no other way to clean your capillaries until you go in the morning under a cold shower and De enige manier om die haarvaatjes werkelijk te stimuleren is 's morgens onder de koude douche. massage your body 3-4 times, go underneath 4 times till you reach a point. Koude douche masseren 3 of 4 keer. The cold water doesn't become cold anymore. Tot het moment dat het koud water niet eens meer koud aanvoelt. Colder the water, better it is. Hoe kouder het water is, hoe beter.
We have warm water, why should we have a cold water shower? En we denken natuurlijk, als we warm water hebben, waarom zouden we koud water nemen? That's why we go berserk. We can't think, we can't do things, we get tired because our organs are not supplied proper blood. Dat is hoe we gek worden, want onze innerlijke organen worden niet genoeg met bloed gevoed. The capillary is just like a hair. As thick your hair is, that is the capillary. Ja, en de haarvaatjes die dus inderdaad niet veel dikker zijn dan een haar. When your arteries got clogged up and all that, you started worrying, but when your capillaries got clogged up, you don't care. We beginnen ons pas zorgen te maken als de grote bloedvaten geblokkeerd raken. Maar het begint al bij de haarvaten. It is the capillary which supplies the blood to your muscles and to your meat in the body. Het zijn de haarvaatjes die het oxygeen naar de tissues brengen. That is your ultimate channel. Zuurstof. So whatever you do outside, that's why people get up in the morning with a cup of coffee. Daarom willen 's morgens mensen een kop koffie. And then they need it, and they need it, and then they need the beer, and they need the alcohol, and they need this, En and the daarna smoke, alcohol and they en do all daarna these een things. biertje en al deze zaken. It just hop, stop and jump, hop, stop and jump, hop, stop and jump. You don't have a consistent body energy in your control. Energie is niet consistent. Hop, stop en jump. So actually you're a very insensitive human being. We call you earthlings. We zijn heel ongevoelige wezens, echte aardlingen. What is that? Get up in the morning, go to work, make money, sleep, go this, do this. Wat do houdt het nou that, allemaal in? this, 'S this, morgens that, that, opstaan, naar je werk gaan, dit doen, dat doen. You even do not know how beautiful, how great, how vast, how marvelous you are part of the universe, how universe is part of you. We zijn niet bewust van hoe mooi en hoe krachtig en hoe sterk we kunnen zijn. There's no experience. Daar hebben we geen ervaring van. We're just born in a rut, we go through the rut, we die in a rut. We worden geboren in een troep en we gaan leven in een troep en we gaan dood in They een put troep. us in a box called coffin, Dan stoppen ze in onze doos die we and we end up the breakfast of the earthworms, that's all it is. en daarna worden de wormpjes opgegeten. What's the big deal? Big stone on us, Mr. So-and-so, born Een so-and-so, mooie dead steen met so-and-so. meneer zus en zo. That's all is the end. En dat is het einde. What actually we have done in life so far, that's the Wat question. hebben we eigenlijk met ons leven gedaan zover? Just eating, sleeping, Eten, slapen, communicating, talking, praten, communiceren, cheating each other, convincing each Bedriegen. other, making love. leugentjes, liefde bedrijven. All that means what? Wat betekent het nou? When you know who are you, what are you, how you are, what your frequency is, what your potential frequency is, what your extensive frequency is, what your projective infinity of psyche is, what rate of psyche is, at what frequency your psyche is doing, how much you are not. How is that? Do you have any measurement of yourself? We moeten leren onze frequentie in te schatten. It is a beautiful, wonderful body. It's not something. We hebben een prachtig lichaam. Het is niet een grapje. God the perfect created you perfectly in his own image. God heeft ons perfect geschapen in zijn All you have eigen. your insecurities of she doesn't love me, he doesn't love me, they don't love me, I don't love them, I can't love them. Like ducks, we start in the morning, sleep in Als the night. eendjes. Is that a life? You Dat call is it a geen life? leven. You have a beautiful silken quilt and down fixed and bed and all that. You can't sleep, you fry there like a fish. We hebben een prachtig bed met donzen dekbedden en lekkere kussens en we kunnen toch niet Anybody just slapen. insults you, jump up like you have no strength. You get angry, you get attached, you get this, you get that. What is this? We worden alsmaar boos en we zijn uptight. You are you. Maar we zijn onszelf. Beyond all what is going on, you are you. Naast alles wat er aan de And naast that's alles wat very er gebeurt precious. zijn we onszelf. You are very precious within you. Dat is ons waardevolle zelf. There's no need of jumping out and
stocking in, nothing. Dat is geen behoefte. Dat is niet nodig om eruit te springen. Some of us even do not breathe enough. Sommigen van ons ademen niet eens genoeg. Some are just shallow breathers. Sommigen van ons zijn heel oppervlakkige ademhalers. That's not right. Dat is niet goed. If in your lifetime Als in uw leven you are in real trouble je echt in moeilijkheden zit and you do not know what to do, en je weet niet wat je moet doen, just go into the restroom, bathroom, ga gewoon naar de wc. sit on the seat Ga gewoon zitten. and just breathe 4 breaths a minute. En breng de ademhaling terug tot 4 keer per minuut. Inhale, hold, Inademen, houden, exhale, uitademen. and take 15 seconds. En gedurende 15 seconden. And do it just 3 minutes. En gedurende 3 minuten. You'll be fine. En u bent weer oké. Take a cold water, put it on your face, Een beetje koud water op het gezicht. put behind your ears, Achter de oren. wash your wrists and elbows, De polsen en de ellebogen. put some cold water and put it in your armpits because that's the center of all your 3 nerve systems. Een beetje koud water ook onder de oksels. Dat is het centrum van het nervous system. You're fine. Zenuwstelsel. En dan You know, ben je oké. you clog up your armpit with those lot of things that they should not sweat. We stoppen al die deodorants onder onze oksels zodat we niet It's zweten. just like a car. You block the exhaust, how many miles you go? Het is net zoals met een auto als je de uitlaatpijp verstopt. Because the worst sweat comes in the armpit, is the pit of the body. De oksel is zeg maar de uitlaatpijp van het lichaam. Worst sweat, worst terrible thing which will make you sick will come through your armpit. De ergste zweet die eruit komt is in de oksel. And you put a lot of glues there so you may not sweat. En we stoppen er allerlei soort van lijm zodat we niet zullen transpireren. You are going to be sick anyway. That's something you can't avoid. Dan worden we in ieder geval ziek, maar dit kunnen we misschien vermijden. Leave the armpit free. Laat de oksel vrij. Because your sympathetic nerve, your parasympathetic and your action nerve system has control meridian point in your armpits. Het sympathisch en parasympathisch zenuwstelsel worden gecontroleerd door een meridiaanpunt in de oksel. How many times we have to tell you there's a different way of living that you people are living. Er is een verschillende manier van leven, een andere manier dan de meeste van ons doen. You must urinate, you must stop your urine 4 times while urinating. Als je een plas doet, moet je je 4 keer onderbreken. So those muscles may not become loose, that's the exercise. Zodat die spier niet zwak wordt, dat is You een stand oefening. before a urinal all the way through and what are you Meestal doen we het gewoon in één keer. So the ladies, so everybody does that. Mannen en vrouwen. You have to stop 4 times urination while you urinate so that the muscle may not go loose. Tenminste 4 keer onderbreken. Every human should know it. It's not something. Dat zou ieder mens moeten weten. Simple body hygiene. It's not something very complicated to Een learn. normale kwestie van hygiëne. And your hair, you must comb backward and forward and backward and forward 3 times. En je haar moet je 3 keer naar voren en naar achteren borstelen. We Sikhs who tie turban, we take care of our cranial adjustment for the day. En dat is, bij de Sikhs gebeurt dat automatisch. Een soort van rectificatie, schedelrectificatie. But you who do not cover your head has to take your hand and press it all sides for about 15-20 minutes. Maar als je niks op je hoofd draagt, zou je eigenlijk iedere ochtend je hele hoofd gedurende 15 minuten aan alle kanten moeten You have to do it 5 drukken. times a day. En dat zou je 5 keer per dag You've moeten got doen. to do it after every 2.5 hours because there are 26 parts of the skull. De 26 gedeelten van de schedel moeten gedrukt worden, eigenlijk iedere 2,5 uur. If it goes 1/1000 of a millimeter off, you cannot work that day. Als het maar een heel klein gedeelte, 1/1000ste van een millimeter af is, dan kan u al niet meer goed werken. We have not an extra cloth that we put the strap around.
Het is niet maar zomaar iets dat we It is die lap om our ons hoofd doen. cranial adjustment for our skull. That's what we do. Het is echt een schedelrectificatie. The whole thing is very simple to understand. Het is makkelijk te begrijpen. Like eyes, you have got your eyes, right? De ogen bijvoorbeeld. How many of you put cold water on your eyes for 5 minutes? Wie van u doet 5 minuten lang koud water op zijn ogen? Then your eyesight goes weak. Whose problem is that? You put cold water, cold water, cold water, a lot of blood comes to the eyes and they become young and fresh. You don't do that. Dan gaat de oogsterkte You want me zwakt to come af. from United States all the way, 9 hours, 12 hours journey and then tell you all these little things? Moet ik nu echt 9 uur in het vliegtuig zitten om u al deze kleine dingen te vertellen? I've been saying that for 23 years and Al nobody does it. 23 jaar vertel ik dit en niemand doet het. Then you get a headache, Als je het niet doet krijg you je take hoofdpijn, aspirin. neem je aspirine. Aspirin takes away the pain, but not the headache. Headache is there, the cause is there. De aspirine neemt de pijn weg, maar niet de hoofdpijn zelf. Of het probleem zelf. Whenever your brain does not get proper blood supply, you start having a headache. Simple rule. Als het brein niet genoeg bloed krijgt, dan krijgt u automatisch hoofdpijn. So do something to have some blood up there. Dus doe wat nodig is om een bloedtoevoer te Don't start stimuleren. popping up pills. Neem niet zomaar allerlei pillen. Won't work. These are simple daily things you got to do. Dit zijn normale How dagelijkse dingen. many of you towel your body for 22 minutes when you take shower? Wie droogt zich gedurende 22 minuten krachtig af iedere dag? Anybody? You Niemand? are required to towel your body for 22 minutes till every part of the skin become equally red. Je moet 22 minuten lang krachtig wrijven, zodat ieder gedeelte van de huid echt gloeiend warm is. It is necessity Dat is een noodzaak to keep young. om jong te blijven. The blood must come outside. De bloed moet naar buiten komen. Bloed- First of all, when you go under a cold shower, Als u dus al onder de koude douche it bent, hurts. dat doet pijn. It means there are clogged capillaries. En als het pijn doet, betekent dat de haarvaatjes al geblokkeerd zijn. So the procedure is go under the shower Dus de procedure is ga onder de koude and douche then come back en dan er weer and onderuit. then massage your body En dan het lichaam masseren, and make it will go warm. zodat het weer warm wordt. Go under again, Weer onder de koude come douche. back, go Weer under again. Eronderuit, weer in de koude douche. In 3 to 5 times you can go under and water will not be cold at all. Na 3 of 5 keer kunt u eronder blijven staan en is het water niet koud meer. Then you start putting at your face and your eyes and massaging the foot. You spend millions of dollars on these creams and all that. Miljoenen gulden It's useless. It's not going to save you. Hydrotherapy is the way. en allerlei crèmes, maar dat zal echt niet werken. Het Put enige wat water werkt, and start massaging your face to make it like a red. hydrotherapie, waar je dus je gezicht masseert tot het rood Then wordt. come back, come outside and take a towel and go again. En dan onder de douche vandaan en met de handdoek wrijven en weer eronder. It all takes about 45 minutes, one bath. Dat duurt dus allemaal samen ongeveer 45 You don't minuten. have a time, right? En daar heeft u geen tijd voor, hè? Well, go and sit in a hospital then. En dan ga dan eens in een ziekenhuis zitten. Make a choice. Het is gewoon een kwestie van keuze. Either take care of yourself or yourself will fall apart. Je Nothing moet voor anybody jezelf can do. zorgen of jezelf valt in stukjes uit elkaar. How many of you chew the food completely that there is no hard substance before it goes below the throat? Wie van u koudt het voedsel tot er werkelijk geen enkel stukje solide meer is? Voordat raise het your doorslikt. hands. Armen omhoog. Oh. Yeah, there's one person. And that may be, you cannot put food in your mouth and must chew to the extent that there is no hardness of that whatever it is.
Voedsel moet gekoud worden tot er echt geen enkel hard If you stukje ever meer over drink is. milk Als u ooit melk and you drinkt do not mix your saliva, en u koudt het niet, dus u mengt het niet met that speeksel, milk becomes antibody. dan wordt die melk automatisch een If you take anti. milk and you lichaam. mix your saliva with it, Als u melk drinkt, moet u het met uw eigen it speeksel becomes mengen. a nectar. En dan wordt het een nectar. If your saliva from the mouth is mixed with your food properly, Als het speeksel in de mond goed gemengd is met het voedsel wat u eet, you will act young your whole life. dan zult u heel jong blijven doen tot uw hele leven. Now you heard all that? Heeft u het allemaal goed gehoord? You're not going to do it, huh? That I know. You heard it, you can read it, you can do anything, but you're not going to do it. Maar we gaan het toch allemaal niet doen. Because you do not live for yourself. Omdat u niet echt voor uzelf leeft. You live for time and others. U leeft voor tijd en anderen. You have a deadline. U heeft een Deadline to limiet. meet. U heeft een limiet te respecteren. How many of you get up in the bed Wie van u staat just op like when you get up, you just put your hands here, open your eyes in your hands like this, and then massage your face and thank God and massage your hands and stretch your feet and stretch your toes and stretch and synchronize the entire body and turn like a cat up down in the bed. It's not something the exercise you're doing. It is just adjusting your metabolism to your activity. How many of time you do it? Wie van u staat 's morgens op voordat u überhaupt uw ogen open doet, handen over de ogen, ogen open doen in de palm van de handen en You dan have het to do it gezicht for 11 masseren. minutes before you even wake up. You move any muscle except lying down and crawling up into the muscles and just steering up and changing the electromagnetic field from asleep to awake. 11 minuten het hele lichaam goed uitrekken, alle spieren. You all know how to start the car in the winter and heat it up, then you We put it in weten the wel gear. allemaal hoe we onze auto in de winter aan de gang moeten What do brengen. you think, this body is worse than a car? Denkt u echt dat het lichaam minder waard Jump is dan up, de go! auto? Opstaan, hup. Huh? What do you think you are? You're just like a mushroom? Wat denk je, dat je een soort van paddenstoel uit de grond springt? How you think you put your rose and lipstick and all that? Nobody knows that there's a black lips underneath and Als we there's een no lipstift black opdoen dat de anderen niet weten, dat ze eronder eigenlijk een beetje zwart zijn. Who's fooling who? Wie houdt wie nou voor de gek? You know, you are crazy. We zijn echt gek. You better wake up and take care of your body and your health and yourself and your mind and your soul and you are going to be fine. We moeten echt wakker worden en voor onszelf gaan zorgen. Dan zullen we oké zijn. Living so insensitivity is not living. Zo ongevoelig leven is gewoon echt de moeite niet waard. You know, in summer when I'll go to my ranch, I'll sit under a cherry tree and I'll teach. Zomers zit ik in mijn ranch in Amerika onder de kersenboom en ik onderwijs. I like my cherry tree. En ik hou ontzettend veel van mijn It's kersenboom. always a cherry tree. Huh? It is always a cherry tree. Het zal altijd een kersenboom blijven. It never changes to a banana tree, a pineapple tree. Het wordt nooit een appelboom of een bananenboom. It's just a cherry tree. Het is echt een kersenboom. Sometimes it gives cherries, sometimes it doesn't. Soms draagt die kersen en soms niet. It depends upon the weather. Dat hangt van het weer af. But if there's no cherries, there still is a cherry tree. Maar zelfs als er geen kersen aankomen, And if is there het are toch nog een cherries, still is kersenboom. a cherry tree. En als er kersen aan hangen, is het zeker een Can't you kersenboom. not learn from a cherry tree? Kunnen we niet een lesje leren van de kersenboom? It never changes. Het verandert niet. It's stable, it has deep roots, Heel stabiel met diepe wortels and it's always a cherry tree. en altijd kersenboom. You are a human Wij zijn menselijke wezens in the image of God, in het beeld van God and you are alive. en we zijn levend. There's no need to be yo-yo. We hoeven geen jojo's te zijn. Simple.
There are simple things to do. Het zijn zulke eenvoudige dingen om te doen. You know, I'm not going to touch that subject. All of you dry clean your anus. Is that true? Oh ja, dit is een moeilijk onderwerp. Als we naar de wc geweest zijn, vegen we allemaal met een droog papiertje onze poepert af. And you do not wash it with water, though you have another thing for the wash, but you don't have time. Is that true? En dan wassen we het niet met water af. Is dat waar? And you know that dry clean has 72,000 nerves of your body under tight control. En dat dus 72.000 zenuwuiteinden die daar een enorme controle over hebben. If little bit of your stool dries on it for whole time you're Als een itchy, heel klein beetje poep droogt op dat stukje waar precies al die zenuwuiteinden bij elkaar komen. and 40% of your brain function cannot function because it's all the time sending signal down there, clean, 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 and there's nobody to clean. 40% van uw brein kan niet werken, want het is zit helemaal vast met het sturen van boodschappen, van haal dat stukje eraf, maak het nou schoon. Do you know that? Wist je dat? Do you know when you finish your food, you must brush your teeth? En als we klaar zijn met eten, tanden If poetsen. you don't brush your teeth because of the saliva, Als we onze you should take an index finger and massage your gums. You will never moeten in lose your ieder teeth in geval life. met de wijsvinger de tandvlees masseren. Because your massage after every meal require a new blood, your gums. Want het tandvlees heeft na iedere maaltijd een nieuwe stimulatie, nieuw bloed nodig. Because they have given a lot of saliva out, they need a new blood supply, so you have to massage them. Do you know that? Want we zijn veel speeksel kwijtgeraakt tijdens het eten, dus er moet nieuw bloed, So what nieuw do you want? bloedtoevoer. Your gums to become supernatural? Wat willen we nou? Dat onze tandvlees een soort van You need to massage them. Nee, daar hebben we massage nodig. How many of you massage your gums every day? Wie doet dat nou? Wie masseert? 1, 2. You know, you got 3. You're funny guys. We zijn echt vreemde mensen. There's no Eastern and Western. Mouth is not Eastern and Western. Education, I don't know. Education is simple. It's a medical fact. It's a factual thing that when you eat food, you have to mix saliva in the food only. Then food should go underneath. And that's the way food will digest to the maximum. It will give you all the Amazons which you require body requirement. Otherwise, 80% of the food will go undigested. That's the law. I can't change it. No, but I mean, all the Eastern people I know, and also my mother is the best anyway, what you say, wash yourself after you go to the bathroom, after you do this and that. But here in the Netherlands, people don't know it. But they are people, Netherlands or Ireland doesn't make difference. These are human beings. They have to understand whether you're a Dutch or you're German or you're English or Indian doesn't make sense. The position is your body is a human body, it has requirements. And those requirements have to be met on a daily basis, so you may not get sick. Of we nou That's van all I'm oost of saying. van I'm west not zijn. trying to, you know, you're all meridian points in your ears, and you must go and first of all wet your hands and look at this. These are called Jupiter mounts. They always fit in the ear. You must massage 2-3 minutes, and you will totally do the entire body acupuncture free. It's so natural, it's so well known. You don't know that? Taal het is, wat moet je met je handen doen? You know, these ears, De you know, oren. this lobe, underlobe is head. De oorlelletjes. And this whole is the outer spine, And the in inner all parts. inner organs. This my ear and the human body has absolutely all meridian points. Oké, in de And oor. your Jupiter mount, your hand has a Jupiter mount. This Jupiter mount fits into the ear naturally right. Oké, natuurlijk hebben we hier een soort van heuveltje, de Jupiterheuvel, en die past precies op het oor. En in de oor zitten veel meridiaanpunten, die moeten we stimuleren. De hele buitenste rand, And if de you oorlel. put some cold water and just massage like that for 3 minutes, you have acupunctured your entire body without putting a needle in it. Als je 3 minuten met koud water dit zo stevig masseert, dan is het alsof je je hele lichaam met een acupunctuurbehandeling
vergeten. You can do it in the office when you are tired, you have a headache, you Je do kunt not het know what to zelfs do. op je bureau doen. als Don't je get to werkt. this aspirin. Go into the bathroom, sit down, wash your hand, wet your ear, just massage it for 3 minutes. Take a towel, clean yourself, come out, you're fresh, young again. Op het bureau, gewoon met koud water 3 minuten en dan afdrogen en dan bent u weer zo goed als nieuw. You don't know? Weet je het niet? No, I have to go to Japan to learn it, or what you want to tell me? I said, this is, you go to the North Pole and you go to the South Pole, where you are going to learn. You are going to live without learning, you cannot live. So you have to live as learning. Zonder te leren kunnen we niet leven. Do you know, this is the Ida Pigala point, positive and negative. Here, Ida en Pingala punt naast de neus. you know, we do Negatief en that positief. Kriya massage, you know that? It's just a massage of Ida Pigala so that we may be young and bright for a long time. What is the big deal? This is all they made, yogis made it up like, who cares? This is all, you have to massage this area between these two brilliant points. You'll be bright. Dat is gewoon het doel van al die oefeningen waar we met onze vingers zo zitten te pressen naast de neus, is gewoon het masseren. Do you know van that Ida you en have to Pingala put punt. water in your eyes after every 2 hours? Dat je na Do you know that? iedere 2 uur water op je ogen moet. Your mother never taught you? You need water in your eyes, cold water in eyes every 2 hours. You want to live absolutely seeing all your night, all your life. Otherwise, the eyes will go glassy. Als je dat niet iedere 2 uur doet, dan worden de ogen glazig. But you put all that mascara and the whole paint. You don't want to spoil that. You don't have even have time to do it. Maar omdat we allemaal mascara en zo. You can go blind and you may not see some. That's why somebody said, "Did you see it?" You say, "What?" Nee, dan zie je You dat see, but you don't see. It doesn't compute. we kijken wel, maar we zien niet. Your optical nerve is not active. De optische zenuw werkt niet. Your focus is not accurate. Onze You focus. see, seeing is not all what you need. We zien gewoon niet You need a very cute focus. alles wat we moeten zien. We hebben geen focus. And you need to splank after every 2 hours cold water on your eyes. En daarom moet je iedere 2 uur koud water op je ogen sprenkelen. It's a necessity. Dat is gewoon nodig. Now you have learned. Nou, You have listened. You are not learned yet. When you will do it, you'll see the difference. nu bent u alleen maar aan het luisteren. Als u het doet, dan zult u echt het verschil weten. Do you know anytime you take a cold towel and clean your armpits, it will give you an extra 40% of life energy? Als u met gewoon een koude handdoek uw oksels flink afdroogt, dat het u 40% It doesn't meer take much time. levensenergie Just geeft. wet it in a cold towel. Dat Just is gewoon het even a koud paper water. towel, right? Zelfs een And put your blouse up. Een papieren servetje zelfs, en koud water gewoon even onder de oksels. Doesn't take much time. Daar is niet veel tijd voor nodig. Why not? How many of you clean your monkey glands in the morning when you brush your teeth? Wie maakt zijn, Monkey glands. wie maakt zijn tonsils schoon iedere morgen? Ja, wat zijn monkey glands? Apenkliertjes? If you don't, now God has provided 2 cavities here in which there is always mucus collected, and that is to clean the air virus and air bacteria so that they may not go to lungs. Gedurende de hele nacht wordt allerlei afvalstoffen gebracht naar de tonsils. De amandelen. And if you just take the brush and brush your teeth and take a little, you will see something there which you have never seen before. En als je dan kort naar de tandenborstel met de tandenborstel een beetje naar binnen gaat, dan komt er Two little thick things will just Gewoon be like echt. there. komt er gewoon prop uit. You don't know that? Weet je dat niet? Mama didn't tell you? Mama heeft het niet geleerd. Sorry. These are few basic hygienes this body needs. Dat is Because gewoon. if that mucus goes into the stomach, it totally layers up
the colon and you get into all sort of digestive problems and stomach problems that you can't get out. Nou, die vieze speekselstropjes moeten niet weer gewoon naar binnen in het spijsverteringssysteem terechtkomen, want daar maken ze de hele boel, maken ze een puinhoop van. And that's very gluey stuff, it doesn't come out. En dat is ontzettend plakkerig spul, het komt er niet makkelijk meer uit. You don't know that? Wist je niet. Well, we got to write a book. Nee, we moeten weer How to be a human. Hoe zal ik een menselijk wezen worden? How many of you take once a week corn silk tea? Wie van u drinkt 's morgens maïsdraadjes thee? Dat zijn de threads. Als je een maïskolf openmaakt, dan zitten er die draadjes. It's called corn silk tea. En dat heet op zijn Engels corn silk tea. No? You think your kidneys are forever? They don't Denk je need, echt dat they je don't need nieren overall? voor eeuwig zijn? Dat ze altijd zullen blijven werken? You don't take cucumber juice? En komkommer, sap. How are you going to digest your fat you eat? Hoe kun je dan al het vet wat je eet verteren? What are you doing to yourself? You think it's a permanent dump, go and putting everything and you're going Denk to je dat je een find? soort van wandelende vuilnisbelt bent? I'm sorry I couldn't come 6 years because I was very busy, but I never knew you're so bad student. Het spijt me dat ik 6 jaar niet geweest ben, maar ik wist niet dat u zulke slechte... I have said all these things for all these years, long time ago. Al deze tijd heb ik het hier al over gehad. That's how I started. Zo ben ik begonnen. You gotta take care of yourself. Je moet echt beter voor jezelf zorgen. Self-care of the body is very divine. Voor jezelf zorgen is goddelijk. Because this is a gift of God. Want het is een gave van God. You gotta take care of it. Je moet er echt voor zorgen. If you understand it. Als je het begrijpt. You will never get it for any price. Je kunt er niet voor betalen. Once this body is gone, it's gone. Als het lichaam weggaat, dan is het gewoon, dan gaat het weg. If you want to love something, love yourself first. Als u ergens van wil houden, hou dan eerst van uzelf. Then you can love anybody you want. Daarna kunt u van wie dan ook houden. If glass is empty, it won't quench anybody's thirst. Als het glas leeg is, kunt u daar niemands dorst meer lessen. It needs the water in it. Dan moet water in. Your body must have a very vibrating energy. Uw lichaam moet gewoon een hoog vibrerende energie Your hebben. mind must be very alert. Uw brein moet alert zijn. And you must be you. En u moet echt uzelf zijn. Otherwise you are living a lie. Anders leeft u een leugen. Nothing you say is true. Niets wat u zegt is waar. Because you are not you. Omdat u niet uzelf bent. How can you promise something and you can do it when you do not know who are you? Hoe kun je nou een belofte houden als je niet eens weet wie je bent? You are living in a kind of dormant sleep. U leeft in een soort van slaaptoestand. And more you grow up, the senility of that grows up too much. En hoe groter je wordt, hoe meer de finaliteit daarvan duidelijk wordt. I don't mind you being attached to yourself. Ik vind het niet erg dat u aan uzelf gehecht bent. Love yourself, Hou van uzelf. clean yourself, be greedy, Maak uzelf schoon. that you are very Wees egoïstisch. immaculate. Heel onbevlekt. Because your body is your best friend. Want uw lichaam is uw beste vriend. Your mind is your best strength. Je brein is je beste vriend. And your spirit is all what you have. En je geest is alles wat je hebt. Don't let it go weak. Laat het niet zwak worden.
Any other question you have got? Nog It's meer just an vragen? answer to one question which went so long. Dit is het antwoord aan één vraag. Yeah? I thought that we need dreams. Huh? I thought we need dreams. Dreams, yeah. Dream you need because if you do not meditate and your subconscious get overloaded, that's the one outlet with the subconscious to get rid of the overloading through dreams. Als het onderbewuste te vol raakt, hebben we dromen gewoon nodig als een soort van uitlaatklep. Als je niet mediteert, heb je dromen nodig als uitlaatklep. So you can meditate instead. I'm not saying meditate instead, I'm saying when you don't meditate and you don't lighten your subconscious, you get stuck like a broken record. Als je niet mediteert en je eigen onderbewuste schoonmaakt, And all dan raak je vast zoals een gebroken hundreds of plaat. thoughts start coming through the dreams. En honderden gedachten komen door in de droom. And from unconscious, En van onbewust, all unresolved thoughts start becoming nightmares. allerlei gedachten veranderen dan in nachtmerries. And it's not night dreams, we all daydream too. En dat is niet alleen s'nachts, overdag dromen we ook. Oh, I saw this man, and that if you can be my friend, wow, you know, you start from one point onward, you start going into Disneyland all the time. Dagdroom als een soort van Disneyland. But you get up in the morning and you meditate and what is a meditation? When you start sitting and meditating, all the garbage start coming. Als je gaat zitten om te It's mediteren, komt the eerst worst period of life. alle troep naar boven. Dat is het moeilijkste And you moment. take a mantra like Satnam, Satnam. En je neemt een Satnam. mantra. You stick this way, it comes this way. Finally, it gets go. Satnam. En dan... And that is your exercise, your will on your mind. That's all it is. Meditation is nothing else, but it's a personal will over the mental will. Zo'n controle uitoefenen op je And it's eigen a brein. Dat is winning meditatie. process. That's all. It's not something very spiritual or high. And people put it a lot of drama around it. I don't. It's a simple thing. En mensen maken een heleboel koepelen daar ook omheen, maar het It's is eigenlijk iets heel subconscious cleaning. eenvoudigs. It's simple psychology. It's no Het is big gewoon deal. schoonmaken van het onderbewuste. Let's put things in proper perspective, proper way, you know. Dingen wel in het juiste perspectief houden. Don't make them religious and make them sound big. Don't make Niet them. onnodige allerlei small, religies because- van maken. There are certain things you have to do. You can't not do it. Er zijn gewoon bepaalde dingen die je moet doen. Je kunt het niet veroorloven om ze niet te doen. Is it all understood? I'll leave it there because I know tomorrow morning you're not going to take cold shower, are you? Ik laat het hierbij, want ik weet dat u morgenochtend toch een koude douche niet neemt. I know that. Dat weet ik. I know you will not massage your skull every day for 15 minutes. I know Ik that. weet dat u niet uw schedel iedere dag voor 15 minuten zult masseren. I know you. Ik ken u. I know you all over the world. Ik ken over de hele wereld ken ik u. There is no reason for you not to be happy. Er is gewoon geen reden waarom u niet gelukkig zou zijn. Happiness is your birthright. Geluk is gewoon een geboorterecht. It lies down in your sovereignty. Dat is uw soeverein recht. Slaves are never happy. Slaven zijn nooit gelukkig. And how can you, who do not know who you are, can be sovereign? Hoe kunt u, die u niet eens weet wie u bent, echt soeverein zijn? That's the simple problem. That's why I started teaching Kundalini Yoga. Dat is het probleem. Daarom ben ik begonnen met Kundalini Yoga te onderwijzen. We don't put down anybody, we simply teach it. Ja, we zeggen niks slechts over niemand, we onderwijzen. Because we are gewoon. all householders and we have to do something in short time to get the maximum. That's all it We is. zijn allemaal huishoudens en we moeten gewoon dingen doen in een zo kort mogelijke tijd. The purpose of yoga is to raise the Kundalini, to raise the vitality so we can enjoy the virtues. Het doel van yoga is om de Kundalini omhoog te brengen. Om onze deugden naar voren te brengen. Something can take 22 years, something can take 3 minutes. Er zijn technieken die duren 22 jaar en Oh, andere maar 3 dat- minuten.
So let us start the class now, can we? Dus beginnen we nu met de les. Okay, get ready. Let's do it. We'll be working today on the ajna, the center of the intuition. You call it third eye, Het centrum van or de you call intuïtie. it ajna, you call it command center, or in a simple medical Ajna, term, we derde call oog. it the pituitary center. Het centrum van de, wat is pituitary? Hypofyse. All right, yesterday we worked on the heart center, and today we'll work, Gisteren was het hartcentrum and today we'll work on the pituitary center. en vandaag het derde oog. That will complete our course here, and Dit zal onze cursus verder afmaken. I'll say goodbye, and I'll to go to my next country. En dan zal ik afscheid van u nemen en naar het volgende land afreizen. And God willing, if sometime we come again, we'll let you know. En met Gods wil kan ik misschien weer komen en dan zullen we het u laten weten. Please take your index finger and these two fingers, and lock these two fingers and just sit like this, very calmly, looking Wijsvinger. at the tip of your nose, as we started yesterday. We are going to start just exactly that. And please move these two fingers like the Buddhist monks do. You know, they have that thing. En met zo'n soort They have gebedswoorden. commercialized this exercise, but that's not the exercise which they do. They think they're doing all right, but that's not the truth. This is the true exercise. Just put this and just move this. Look at the tip of your nose and just keep doing like this. Concentreer op de punt van de neus. In a circle. In cirkeltjes. After a while it will be difficult to do in circles, so Na een you will poosje is het moeilijk om cirkeltjes te maken. So make an effort and just do it in a circle. Doe je best. And breathe long and deep and breathe consciously. Lang en diep ademhalen. It's a very strong meditation to stimulate the pituitary. Het is een heel sterke meditatie om de hypofyse te stimuleren. Just circle, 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 go, go, go. It's a good thing to do, and just do it in a simple way. And do it very lightly, naturally. Heel licht en heel natuurlijk door blijven gaan. Look at the tip of your nose. If you cannot, you are afraid, close your eyes either of the way. No pressure on the eyesight. Oké. Op de punt van uw neus blijven concentreren als u het niet kunt. Bang bent, dan kunt u ook uw ogen dicht doen. Because pituitary gland is in the center of the eyes. Want de hypofyse is werkelijk in het I centrum want tussen to twee help your ogen. eyes not to drag them out. Ik wil uw ogen helpen, niet ze naar buiten trekken. It'll be better if you put your optical nerve under your control and look at the tip of your nose. Het is beter om de optische zenuw onder controle te houden en naar het punt van uw neus te kijken. Now please start moving faster Vlugger and nu. faster En vlugger. and faster. And in another 2 minutes reach your maximum faster circle point. En over 2 minuten bent u het snelst. U werkt naar het snelste toe. If you cannot make your maximum 2 minutes, there is something defect, please check with your doctor. Als u niet in 2 minuten naar een bepaalde snelheid kunt brengen, dan is er echt iets niet in Pituitary is orde. the master gland which makes the other glands secrete. Hypofyse is de meesterklier die alle andere klieren And tot zich. it is the command gland. Het is de commandant. Glands are the guardian of the health. En de klieren zijn de wachters van onze If the gezondheid. gland do not properly secrete, your blood will not be good in its chemistry. Als de klieren niet werken, niet uitscheiden, dan is onze gezondheid It will weaken your other organs and you will grow up older.
En onze andere organen zullen zwakker worden en dus worden oud. faster than you think you are. Worden sneller oud dan we You will have denken. less energy, less vitality, Je hebt minder energie, minder vitaliteit. and you will be slow in your life. En je zult langzaam zijn in het leven. Your power is in the control of your pituitary gland. It's a governor of the body. Uw kracht ligt in de hypofyse. Dat is Now you meeste van het have lichaam. left with you 35 seconds. You must reach your maximum 35 circle seconden. point with your both fingers, the finger of the Jupiter and the Saturn. Twee Another vingers finger samen. lock, and you got to move faster, faster, faster. And now within 2 minutes, now 15 more seconds, you reach your maximum point. Then we are going to cross it. Five more seconds, get ready to cross faster than that, what you are doing already, no slow thing. Alright, now cross it. Go faster than you are now, high speed. Go to your maximum. Zo snel als je kunt. Do it with your self-control and do it. It will help your pituitary and it will make your other glands to respond to the command of the pituitary. That's all what you are doing. It's a self-healing. It's no favor to anybody. Get to your maximum. Let the both energy, the Jupiter and the Saturn, take control of the command and let the command in response tell all the glandular systems to scream. It will put your body under extraordinary pressure. That's what you need. And put yourself into this pressure cooker. Hurry up. You have 3 minutes to do, that's all we can afford. And don't stop. Niet stoppen. At your maximum. Keep Zo going, keep snel the als het kan. standard. That's okay, keep going there. You have 2 more minutes left. 2 minuten nog. Move, move, move. Don't give up your enthusiasm. You thought every exercise is going to be over easy. Niet It's not. uw enthousiasme laten dalen. Though they look simple to start with, they do the same thing which other people do it in 3 years. Fast, fast, fast. Keep on the fast pace. At your maximum. Zo snel als je kan. Move, move, move. As a courtesy to yourself, move fast. Als beleefdheid tegenover jezelf. Zo snel als je kunt. Now we are in the round of last minute and we have 45 seconds to go. Try your best. 45 seconden. Get to it. Try it again. 30 more seconds. Faster, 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 achieve it. You will have fun after this 15 seconds, you believe me. Hurry up. Daarna wordt het pas leuk. All right, go, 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 go. All right, now get ready. Okay, here we go. Up, hold it, Vingers and pull it vasthouden. tight, Vingers and haken stay there. en hard trekken. Close your eyes Ogen dicht. and concentrate in the center of your skull. En concentreren op het midden van uw schedel. Lock it, lock it. Keep the lock. Yeah, yeah. And pull the lock to the maximum, but don't let it break. Trekken, trekken, trekken zonder te breken. Don't let it break, but keep the pull to pull it apart. Uit elkaar trekken zonder dat het breekt. Hold
Put your fingers, two people are separate hands. Put your hands together, please. Handen Up, samen, down. handen samen. Yeah. Lock it. Yeah. Pull it now. That's okay. Trek Good. it, trek Thank it. you. That's okay. Pull the pull. That will do a miracle. We zijn wonders aan het maken. Come on. You have a very powerful shoulder. You can do it. This is the time to break the pain, not to Dit is het undergo. moment om de pijn te breken. Don't undergo the pain. Break the pattern. This is the pattern breaking point. Breek de pijn, dus om door het patroon heen te breken. Steady. Pull. Don't give up. You have 20 seconds more to go. 20 seconden. Pull. Give this tight pull. Pull. Inhale deep. Hold tight. Now squeeze your body tight. Dispel the disease and let the body be original. Jaag alle ziekte eruit. Strak. Keep the pressure. Exhale. Uitademen. Inhale again. Inademen. Hold tight. Synchronize. Tighter. Breathe out. Breathe in. Go again. Synchronize. Tighter. Relax. Just relax, it's okay. This gland, which is very small little thing behind this area, Die hele kleine hypofyse at the end of the nose, aan de basis van de neus. control your pranas, control your glandular system, control your glandular secretion, and it actually controls your intelligence. Controleert het hele klierstelsel, de uitstelling van It's het responsible klierstelsel for your health en uw intelligentie en uw gezondheid and your brightness en uw and your vibrations and whatever you are. Actually, it is all. hele vibratieniveau, alles wat u bent. It's not something you can buy it in the market. Het is niet iets wat u op de markt waar u in kunt bijten. You've got to work it out. U moet er gewoon aan werken. All right? Ready for the second one? Klaar voor de tweede? Put your hands here. Simple neutralize. And no noise. Geen Just geluid. slight gentleman touch. Hele zachte. Gentle lady touch. Aanraking. And faster and En vlugger. faster. This is for the control of your nerves breakdown, and you will, if you do this exercise correctly, literally you will see to it you do not get hemorrhage in the brain. Come on. Een oefening voor het zenuwstelsel. Full circle. Circle. Maar No echt, knife, just touch. Very polite touch, powerful touch. de Keep handen going. raken elkaar maar zonder geluid te And maken. circle. Een echte cirkel, 2 cirkels. De handen raken Don't make it elkaar. too big, don't make it too small, no cheating. It's simple, it's right Geen there. grote cirkel, Everybody niet knows. te groot, niet te klein. Don't take a gap time, I know what you're doing. You're cleverer than me too, I can't. Faster. No noise, Geen geluid. no clap, gentle touch, sophisticated. Come on, fast, no cheating also. Faster. I want you to live young the rest of your life, not to grow old. And this will do it. You are moving actually your armpit if you really want to understand. That's all it is. U werkt veel met And de we are opzet. giving you new nervous system because you do not fall apart. Een nieuw And it's the zenuwstelsel. cheapest vitamin B12 and iron pills if you can ever have. Come on, quick, faster.
Faster you move, better result you will find. Vlugger u beweegt, hoe beter het zal zijn. Is this such a hard exercise you can't understand? Is het zo moeilijk te Speak in begrijpen? the real Dutch. In echt Nederlands, doe het goed. Move, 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 move. You know, if you cannot do it on a regular basis, it means your heart is not in proper rhythm. Als u dit niet goed kunt doen, betekent dat uw hart geen That goed also ritme means the heeft. supply of the blood to the brain is not normal. That's what it means. En dat uw And you brein, got to break that pattern, as simple as it is. dat het brein geen goede bloedstoevoer heeft. En dat patroon moet u doorbreken. If you're not going to get brain hemorrhage now, in 20 years you will get it. It's a big deal. Als u geen hersenbloeding heeft. If you Nu dan. break it, at least now you will be normal. If you end up doing this now and do with the positive energy and put yourself into it, you will break the pattern. That's all I'm trying to do. Op deze manier zult u nooit last hebben van hersenbloedingen. It's a very terrible living, left side gone, right side gone, and then you go through the therapy for 6 months and then you start walking. You know what I mean? Het is afschuwelijk als zoiets gebeurt. Go, go, go! Don't look at me, I'm fine. I did this morning all right. I have learned from my sickness, no sickness again, forget it. These doctors can't do a thing. They just look at you, as miserable they are, as miserable you are. Come on, fast. Fast, move, move, move. You will breathe especially when you will move right. It is called Tankri Pranayam. It will start happening. It will work all the way. Your arms, your armpit will stimulate your nervous system. Your body will start balancing. You will start asking for more oxygen. Naturally, more prana. Naturally, your breath will become different. Your blood supply to the brain will increase. So if there is any blockage there or something happening, that will just be cleared out. That's all it is. Not something so mystical that I can't explain to you. De ademhaling wordt vanzelf, neemt een ander ritme aan. Speciaal. Fast. Beauty is in the fast. Faster you move, crazy you look, better you'll become. It's a real crazy exercise. Actually, this person gets totally involved in inertia. You have to create that inertia, that's all it is. That lunatic insanity, that's what you have to do. Fast, fast, I mean it. Faster you do, better it will become. These are very simple exercises. You don't require equipment, you don't require any money. You don't require space, they do best for you. Best! Faster! And become the master, otherwise you will be a jerk. Get going! Get angry, get going, do something to get going. Word boos. Have you not got angry sometime out of control? That's what you require now. Get to do it. Wordt u nooit kwaad, gewoon helemaal buiten controle, dat heeft u nu nodig. Get angry, get mad, get whatever it takes you. Yeah, it requires that lunatic insanity to do this. Once you do that, you are fine. It is causing an attack to yourself. It is nothing, it's simple medical. It's causing a self-attack, so it may not happen, that's all. Round and round, round and round, round and round. Go, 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 go. Get mad. Get angry. Anger is a very useful thing. Now bring it to Soms is kwaadheid nuttig. Faster, faster. One more minute is there still. And 15 seconds. Do it fast. Heavy duty.
That's it. Tell them in the Heavy duty. fast, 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 fast. 45 seconds left. Try your best. Be honest. First time in your life. Fast and maximum. Oh my God! Oh my God! Hey, open your eyes. See what I do. I do every morning. Come on, do with me. You can't even see my hands. Do it! Fast! Fast! Okay, hold your hands like this and stretch out. Stretch, Handen stretch, vasthouden en stretch. trekken. Stretch. Don't worry about the breath. Breathe as you please, but stretch, God. Stretch. You have to stretch enough that 4 chambers of your heart become equal. Zodat de 4 kamers van het hart gelijk worden. Later you can cry, but stretch now. Later mag je huilen, maar nu trekken. Stretch. Trekken. Stretch. Stretch for your heart. Stretch. There's no other remedy. Get angry, get mad, whatever you stretch. Relax. That's it. Thank you. You did a good job. Relax. Relax, relax, relax. You know, it is natural to stimulate the internal body Het is, than emphasizing everything outside. het is natuurlijk om het innerlijke lichaam te stimuleren in plaats van altijd alleen There's maar a buitenkant. huge, beautiful machine inside you. Er is een prachtige machine binnenin van ieder. That's what Kundalini Yoga is about. En daar gaat Kundalini Yoga over. It uncoils Het ontvouwt, what is dormant het maakt wakker wat slaapt. and is a time-saving device. En het is ook iets wat veel tijd uitspaart. Simple as that. Look at you, how really relaxed you have become. And what we have done only, you know, it's just Met zo weinig. exactly we did it for 3 solid minutes. Van 3 minuten, hoe ontzettend relaxed u Not daarvan that we did it wordt. for 30 years and we are just talking about. We hebben het niet voor 30 jaar gedaan. First we stimulated the pituitary, Eerst de hypofyse stimuleren, then we commanded all the ingredients to get the secretion in. alle uitscheidingen. And in the second exercise, we asked the armpit to adjust command all the 3 nerve centers to balance out. En daarna met de oksel het hele zenuwstelsel uitgebalanceerd. And now we are going to go to talk to God. En nu praten we met God. Ready? Klaar? All right. No, it's very simple. It's not difficult. It's okay. Now you are set for it. This hand here and this left hand up, right hand here. These 3 fingers will hold the wrist, and you will close your eyes. And this thing, this must touch the nose, like nose, tip of the nose by the thumb, and you're set. Close your eyes, please, Ogen dicht. and you're set. Put that tape yesterday night, last tape of the Aquarius mantra. And if it doesn't work out, fine. Normally you can do that. Hurry up, walk out. You have to go to the bathroom quick. Load it.
That's it. See, you made it. Please close your eyes Ogen dicht. and touch the tip of your nose with your tongue En de duim tegen het puntje van de neus. and stabilize your posture. En houd uw houding. And Heel things stabiel. will happen as they should. En alles gebeurt zoals het gebeuren moet.
keep it straight. Hoofd recht houden. If we can do it, it's not difficult. You are going to be all right. Get into it 2 minutes. Catch up the sound.
tune and keep going. You got it. Don't lose. Your pituitary function, keep pursuing. Get into it. Now's the time. Don't waste. Because one unit, tape, no tape. You are doing okay. You have only 2 minutes to do best for you. Last 2 minutes. Tune in. Last minute. Last 45 seconds. Thank you. Relax. Open your eyes and please talk to the next person and try to become a human. Hurry up. Praat met de persoon naast u. Meteen. Talk, normal talk. Discuss the newspaper, anything. U mag over het nieuws praten, wat u maar wil.
Of die toet? Yeah, wait. There's taping. I can better take a new tape because I don't know how many minutes left. Where did you plug it into? A very loose plug. But it doesn't work. Works now. Is that the vacuum? Now you're all right, you're relaxed. Put that dance table tune, please. And could you all please get up? Iedereen opstaan. And would you do one thing? Put your hands on the hip De hand op de heupen. and don't let the hand away from the hip, please, for En the de best handen result. blijven op de heupen. And could you please dance as you please? En gewoon dansen zoals u zin heeft. Okay, go ahead. Louder, louder. Don't lose your hands from the hips and dance as you please with any partner you choose. De handen blijven op de heupen, anders kunt u dansen zoals u wil met de partner die u wilt.
hands up, please, and stretch backward. Achteruit Stretch, uitrekken. stretch, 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 stretch. Don't fall, stretch. Relax. Sit down. Well, well, well. Sit down, sit down. Well, we have taught 2 courses in 2 days, and now you know them all, and you can do it at your home. Nu kunt u gewoon thuis dus hiermee doorgaan. You can do it with your children, with your neighbors, with yourself. Met uw kinderen, met uw buren, met uzelf. And that's what you're required to do. En dat vraag ik van u. To be alive again. Om gewoon weer levend te zijn. You have to dance with your soul. Dansen met uw ziel. Minus soul, you're dead. Zonder ziel bent u dood. Weaker is the soul, senile you are. Hoe is de zwakker de ziel? Hoe zwakker u bent. You need the full flow of your spirit, your soul in you. U heeft gewoon de volle golf van doorstroming nodig van That's ziel en very, lichaam. very Ziel en powerful. That's very magnifying. That's very gratifying. Dat is uitvergrotend. When you'll go to God, we'll see what happens. But when you are here, try to be with your God within you, and that's your own soul. Als u eenmaal voor God staat, dan ziet u dan wel wat er gebeurt. Maar terwijl u hier bezig bent, hou je met uw ziel These bezig. sets will give you all the effect, but you have to do the homework. You have to keep it doing it at home, U moet uw huiswerk wel maken, And ook thuis hier enriching mee doorgaan. yourself, and recuperating your loss which you have done because of neglect. En al het verlies weer goed maken. Die verlies door verwaarlozing. You know, action as a reaction. You can't escape. If you do wrong action, you will have very heavy reaction. Dat is een patroon van actie en reactie. Dus door een slechte actie is altijd een So reactie. I could only start with you, and that's all right. We have given you 2 sets, and they are very powerful sets. It's not something. En deze 2 series die we gedaan hebben zijn ontzettend krachtig. And you just keep doing. That's all. En die moet u gewoon blijven doen. If ever I come back, fine. If not, they are yours, and they will bring the change you need in your body. Misschien kom ik nog terug, dat zou prettig zijn. Maar als dat niet zo is, dan kunt u gewoon hiermee doorgaan. Because glands are the guardian of the health, and without proper glandic secretion, Het klierstelsel zijn de you wachters van onze cannot function gezondheid. 100% right. En als dat niet werkt, dan kunnen we gewoon niet goed functioneren. If you don't know vitality inside, you cannot enjoy outside virtue. Doesn't matter what. Als u geen levenskracht heeft, dan kunt u niks beginnen. Wat voor deugd u verder nog mocht hebben. You may have 35 dishes before you to eat, Als u 35 schalen met eten voor u heeft staan, and if your tooth is hurting, you can't eat. maar u heeft kiespijn, dan kunt u toch niet eten. You may want a lot of things to happen. Misschien heeft u zin dat er veel dingen gebeuren, If you don't have the energy, how you going to do it? maar als u geen energie heeft, hoe gaat u het dan doen? Simple as that. Forget about God, no God, right or wrong. It's all joke. Vergeet gewoon alles wat goed of slecht is. For a strong man, there's nothing impossible. For a weak man, there's nothing possible. Voor een sterk iemand is alles mogelijk, voor een zwak iemand is niets mogelijk. If you have inner vitality, you can grab all virtues. If you have no vitality, no virtue is a virtue for you. Als u innerlijke vitaliteit heeft, levenskracht, dan kunt u van mogelijkheden gebruik maken en anders niet. What else you do? If you do not find yourself and you don't have yourself for yourself, Als u uzelf niet everything vindt, else is false. als u uzelf niet vindt en niet met uzelf You zelf kunt have to zijn, have a mastery of yourself. That's the straightforward truth. u moet wel meester zijn over uw eigen zelf. Because God made you as you. God heeft u geschapen als uzelf. Whether you're good or bad, He only knows. Of u nou goed bent of slecht, dat weet hij alleen. Nobody has the right to judge. Dan heeft niemand anders heeft het recht daarover te oordelen. So just enjoy being you. Dus geniet gewoon van uzelf. For that you know your knowledge, your vitality, Daar heeft u wetenschap, kennis and van, your discipline. vitaliteit en discipline. We
have given you a very good Aquarius age discipline. We geven u een discipline van tijd van de waterman. And you got to do it every day for your sake. En u moet het voor uzelf iedere dag doen. That's what I expect. Dat verwacht ik van u. It's worthwhile. Dat is de moeite waard. I can't give you a psychiatrist, psychologist, a counselor and a friend and a mood changer and all that stuff. Ik kan niet psycholoog, psychiater, humeurveranderaar, vriend enzovoort zijn. Weakness is weakness. Zwakte is zwakte. So get rid of your weaknesses by your own strength. Dus verlos uzelf van uw zwaktes. Nobody's going to come. Prince is not going to come on a white horse with a wing and carry you to live thereafter happily. Er komt echt geen prins op een wit paard die u bevrijden zal voor altijd. You got to work on yourself. U moet aan uzelf werken. You have done wonderful 2 days. Deze 2 dagen waren ontzettend It goed. was not easy. Was niet makkelijk. It's very difficult to study with me. I want to be very straightforward, honest. Ik ben heel eerlijk, het is moeilijk om met mij te werken. I'm very polite. Ik ben wel beleefd. If you come summer, I'll make a kill out of you. Als u zomers komt, dan zal ik u eens echt te pakken That's krijgen. how we teach. Dus zo onderwijs ik. You guys have to have a stamina that nothing can break you. U moet gewoon levenskracht hebben die nergens door tegengehouden wordt. You have to have a strength, nothing is impossible. Als u kracht heeft, dan is niets onmogelijk. You got to build yourself. You want it, you get it. U moet uzelf opbouwen. Als u iets wilt, dan moet u daar op af. That's your right. Dat is uw recht. Why not? Waarom niet? What's wrong? I came to Canada in 23 years and some months ago. 23 jaar en een paar maanden geleden ben ik in Canada aangekomen. I didn't know anybody. Kende ik niemand. And nothing worked. En niets kwam uit zoals het georganiseerd was. Not one thing. Niets. I lost my luggage in Amsterdam, thanks to Amsterdam. In Amsterdam was mijn bagage Never kwijtgeraakt. found it. Nooit meer I teruggevonden. changed the plane from here to Air Canada, from here to Hij moest van Canada. vliegtuig veranderen in Amsterdam om naar Canada te gaan. I never found my luggage ever. En zijn bagage is voor altijd verloren. And the job which the Canadian government wanted was not there. En de Canadese regering had een baan voor hem klaarstaan, maar dat ging ook niet door. And the dean of the university which was come to receive me died on the way, hitting the electric pole. En de procurateur van de universiteit, hè? De decaan van de universiteit die hem een job beloofd had, was gestorven ondertussen. And I have 4 seats on the plane, so I was wearing my night coat of silk. En, Silk night coat. en hij droeg alleen maar een zijden And when nachtgewaad. I landed in Montreal, they gave me a baggage last whole list. En toen hij in Montreal aankwam, toen had hij dus zijn bagage And when I verloren. landed in Toronto, it was minus 45 degrees centigrade. En toen hij aankwam was het vroor het ontzettend. There was a storm outside, snowstorm, Een sneeuwstorm. and there was nobody to receive me. En niemand om hem te ontvangen. I made it. Maar het is me toch gelukt. So you can, you too. Dus u kunt het ook. You know what I'm saying? I was a born prince in a very royal family, and when Pakistan happened, Ik ben een hele goede I was familie standing in geboren. Delhi, 18-year-old, with only one underwear on my body. En ik stond ook, toen ik 18 jaar oud was, in Delhi met alleen maar wat ik aan had. I made it then. En toen heb ik het ook klaargespeeld. Then a time came, they wanted me to go to Soviet Union to teach parapsychology, which I didn't want, so I ran to Canada. Toen wilden ze dat ik naar Rusland ging om parapsychologie te onderwijzen. Daar had ik geen zin in. Dus toen ben ik naar Canada gegaan. We are now in Moscow. We are having our drug rehabilitation program, our yoga centers, and Russians are We hebben nu in Moskou een druk. coming in hundreds and thousands to study, but at Drug- that time I didn't want to go.
In Moskou hebben we nu een drugsrehabilitatiecentrum. It's not that you have to know somebody and you have to be somebody. Your vibrations can take care of things. U hoeft niet bepaalde mensen te kennen of bepaalde... And if your situaties presence te- doesn't work, everything else doesn't work. Als uw eigen aanwezigheid niet werkt, dan zal niets werken. Build your presence. Dus bouw uw eigen aanwezigheid op. At the first sight, people should know you are you. Het eerste ogenblik moeten mensen gewoon weten dat u uzelf bent. You should be very prominently available to everybody that you are strong, you are committed, you have a character, you have a discipline. Het moet voor iedereen duidelijk zijn dat u karakter heeft, discipline. You mean what you say, you deliver what you want, Dat u bedoelt wat u zegt, dat you are u trustworthy, levert wat u belooft, dat men you are vertrouwen kan honest, hebben, you are truthful. eerlijk de waarheid spreekt. You must come through with that for each other. You need strength. U heeft kracht nodig. So build up yourself strength. I've given you 2 very beautiful sets. Ik heb u net 2 prachtige sets onderwezen. And just go home and just practice them. Dan ga dan nu naar huis en oefen ze. Every day. Iedere dag. Get up in the morning and start dancing with your soul. Iedere morgen dans met uw ziel. Build a friendship. Begin een echte vriendschap. That will make you younger and stronger. Dat zal u jonger en sterker maken. You will be healthy, happy and holy. Nu zal u gezond, gelukkig en Simple geestelijk zijn. things. It's not very complicated affair. Nobody is going to do anything for you. You got to do everything for yourself. Niemand zal het voor u doen. U moet het voor uzelf doen. All you have is yourself for yourself. Alles wat u heeft is uzelf voor uzelf. Take care of yourself. Dus zorg voor uzelf. Is that understood? No? Yes. You know, all these friends and relatives and students and bosses and government and passports and borders and customs, they are all there. They never go away. Alle mensen om u heen, die zijn er allemaal. Die gaan echt niet weg. The subtle planes and spiritual planes and soulmates and mates and Alle guardians. subtiele niveaus en zielsvriendschappen. If you have a en toothache, nothing matters. als u kiespijn heeft, dan doet niets ertoe. If you have a headache, nothing you can do. Als u hoofdpijn heeft, dan is er ook niets wat u kunt If your doen. stomach is hurting, forget it. Als u maagpijn heeft, kunt u ook If niks you are beginnen. constipated from last 3 days, what you can do? Als u al 3 dagen geconstipeerd bent, wat gaat u dan doen? All you have is you. Alles wat u heeft, Keep Is it u. young and powerful, dus blijf jong en krachtig, vibrant. vibrerend, Smile, laugh. glimlachen, lachen. Be majesty. Met Be the majesty. koninklijkheid. Be the majesty. No shallow, no monkey business, no dancing around. Just be yourself. Wees koninklijk, wees uzelf. Sit as imperial self. Zitten als een imperiaal zelf. Oh. Keizerlijk, keizerlijk. You know, when I was in Los Angeles, Toen ik in Los Angeles was, I went to UCLA and I said, is there any job vacant? toen ging je naar de universiteit UCLA en ik vroeg of er een baan They vrij looked was. at me and said, go, go, go. Ze You are zei not nee. entitled to join this university. I said, Nee, I have nee. not come as a student, I have come to teach. Ze zei nee, u kunt hier niet studeren. Toen zei They hij, said- ik kwam niet om te studeren, ik wou No, onderwijzen. there's no vacancy. En toen zeiden ze nee. Later on I taught there for 7 years Naderhand heeft hij daar voor 7 jaar onderwezen. and then I walked away. En toen ben ik weggegaan. They said,
No, don't go. Ze zei, nee, ga alsjeblieft niet weg. I said, no time. Ik zei, nou, nu heb ik geen tijd meer. Same university. Dezelfde universiteit. If you have the strength, you have the wisdom, you have the knowledge, you have the character, you have the power to deliver. Als je de kracht, de wijsheid hebt. You have your honesty for yourself, you have your truth for yourself. Als je eigen You have eerlijkheid love hebt. and respect and self-esteem for yourself, you're okay. Je zelfrespect, dan bent u oké. These are the real things. Dit zijn de echte dingen. I never brought my house and my bungalow and my servants and my estate with me. Ik neem nooit mijn huis en mijn dienaren en mijn hele landsgoed met me mee. I built it up. Dat heb ik zelf gebouwd. I run my 8 corporation very successfully. I do my office management properly. I Ik heb veel teach succes classes met mijn as a teacher very well. I travel and 8 corporaties. I carry my own cross. Ik draag mijn eigen Pay my kruis. taxes. Ik betaal mijn inkomstenbelasting. Design my own jewelry. Ik ontwerp mijn eigen jewelry, juwelen. Do what I want to do. That's a freedom. Ik doe waar ik zin in heb. Dat is vrijheid. Learn, earn, live and let live. Leren, 4 simple things. verdienen, leven en laten leven. Be wise and rise to any place you want to go. Nobody can stop you. You got it. Your power is in your wisdom. Your power is not in your neurosis and being neurotic and be drama and making faces like monkey. You have just a baboon. Uw kracht zit niet in uw neuroses. That's not human. Dat is niet menselijk. You can bring God when you want. Why to cry? U kunt God naar u brengen wanneer u maar wil. Waarom zou je huilen? You know, I landed up in Canada, I didn't know one thing. Toen ik in Canada aankwam, wist ik niets. I was a refugee. I was just running from going to Tashkent, Moscow to teach parapsychology to Russian army, the Soviet Union. Ik was gewoon een vluchteling. Ik wilde niet naar Rusland om parapsychologie split. te onderwijzen. Ik ben gewoon weggegaan. I didn't know what Canada is. To me, it was a what they call freezer. Voor me, alles wat ik van Canada afwist, was dat het There was ontzettend so koud much was. snow outside. I couldn't have seen that. Ooh, I said, Allemaal sneeuw. I'm in Himalaya. Het leek wel of ik op de Himalaya's aangekomen was. We have 129 centers. We have everywhere. Ja, I we can go. 129. My home is everywhere. Where I go, I have a house. I have friends all over the world. Ik kan overal ter wereld komen en dan heb ik vrienden en daar word ik ontvangen. I'm going to England, I'll meet the Prime Minister, I'll do this, I have a congregation, I'll teach class, I do this, blah, blah, blah. Run to other country, go there, do it. 4 weeks, 1, 2, 3, back home. No problem. Ik kan een paar weken op reis zijn. I can die, I can live, but nobody can steal my vibration. You know what I'm saying? Ik kan doodgaan, ik kan leven, maar niemand kan mijn You vibratie are stelen. very, very important for yourself. U bent heel, heel belangrijk voor uzelf. It's not for everybody, it's you. Het is niet voor zo iedereen, het is voor u. It's you which matters. U bent belangrijk. Everything follows. De rest volgt vanzelf. Understand? 23 years ago, nobody knew me who's Yogi. They couldn't even spell my name. They didn't say Yogi Bhajan, they say Yogi Bahan. 23 jaar wisten ze niet eens hoe ze mijn naam moesten spellen. You know, it doesn't matter. You have the right to exert your vibrations. Therefore you have to create them first. U heeft het recht om uw eigen vibratie omhoog te brengen. You understand? So please do these 2 sets at home. Dus doe alsjeblieft deze 2 sets thuis.
They will change your glandular secretion in your blood chemistry. Ze zullen uw klieruitscheidingen veranderen en de chemische samenstelling And van het good bloed. blood and open capillaries will give you new organs inside the body. En alle haarvaatjes goed laten doorstromen. And that will give you new vitality. En dat zal u nieuwe levenskracht geven. And then you can have more virtues. En dan heeft u vanzelf meer deugden. Understand? But it's not going to come from outside. Maar het komt niet van buiten. It has to come from yourself. Het komt van uzelf. You have no time? Heeft u geen tijd? If you don't want to suffer, One more. you better do it for 40 days and change your entire system and Als je dit get voor- out of this sluggishness, and you then can keep on doing. Als u dit voor 40 dagen doet, dan zult u echt uit uw sluggishness. Sluggish. Huh? Luiheid. Zal u van uw luiheid afkomen. Now you understand in Dutch what I'm saying? Right? Then I'll say thank you very much, and it was nice time and we had a good time. And I'll be leaving Sunday. Zondag ga ik weg. I'll be 1 week in England. It's very hectic. Een ontzettend drukke week in Engeland. It's every night, every morning, every day, you know what I mean? Mm. And then I'll rest up in Oslo, Norway. En in Oslo zal het een beetje rustiger zijn. That'll be a good time. Het zal wel prettig zijn. After this commotional Midland and England tour, Na de tour in Engeland, die you was need a rest. emotioneel That's why we commotioneel. started from Amsterdam. It was good. Dus daarom is het prettig om hier in Amsterdam te beginnen. Because in England it's going to be so emotional and commotional, and you know, all the Indians and drama will be on. In Engeland zal één groot drama zijn met alle... Then we'll end up Indiërs. with you in Hamburg, and then we'll go to Spain, Barcelona to meet our Spanish people, and then go to Rome, and may go to Moscow or back to Los Angeles. Daarna ga ik nog naar Rome en Barcelona, Moskou en dan weer terug naar Los Angeles. And if God willing and everything is cool, we'll see you again in the next future, cannot say when. En met Gods wil, als God het zo wil, dan zal ik u in de nabije toekomst nog zien. But these two sets I gave you with the idea that you have the right to live happy. Maar And you need this strength, and you can build it if you want. ik heb u deze 2 sets onderwezen, zodat u aan uw eigen kracht zult werken. Zodat u gelukkig kunt zijn. The meaning of the mantra that is in this... This mantra, this is the only mantra of the Aquarian age. The Aquarian mantra is of the undying God, the ever-living power. And this mantra will bring you prosperity, power to penetrate, power to progress. Nothing can stop you. Once you know this mantra, it's the most powerful mantra. We're not going to build 230 mantras, this, forget it. This one, it will do it. It consolidates all the powers of all the 9 stars, and the evolution of the spirit starts showing out. It's very powerful. He has to, rebuild this tape. Oh, do you have our Los Angeles tape of it? Can you put that on? We'll show you. We made it in. We kept it, only we played it Welvaart. on the first time the Aquarian age entered and Piscean age went out. It always happened after 2,000 years when the Mars and the Jupiter cross over each other.
You know, this is our Los Angeles version, American version. This was Amsterdam version. It has a straight 8 beats. This is very powerful if it's correctly done. It's fantastic. This is what you need. You need 8 beats. And this is Sat Siri Siri Akal. That's the Akal means which never dies. Akal betekent dat wat nooit sterft. And it is Akal Ustat. It is the praise of. It's the mantra is not something you don't understand. Mantra is permutation and combination of the sound. Het is een permutatie en combinatie van geluid To grasp the infinity. om de oneindigheid te grijpen. Different mantras have different purposes. Verschillende mantra's hebben verschillende doelen. Mantra is a power trip. Mantra is een power trip. Yeah, it's true. There are certain mantras I just have to recite. I can do anything I want. Er zijn mantra's die hoef ik alleen maar te zeggen en dan kan ik doen wat ik wil. When I was not a very holy man, I was simply a yogi. Toen ik nog niet zo'n heilige man was, maar gewoon een yogi, And people used to scare of my shadow. waren mensen bang voor mijn schaduw. Nobody can be wrong in my presence. Forget it. Niemand kon iets fout doen in mijn aanwezigheid. Later on I become man of God and that's it. Doesn't matter what. Toen Just ik man van God normal. werd, But mantras are kon very ik daar niet powerful. meer mee doorgaan. It is the power of God which you can manifest at your will. Manifesteren van de It's macht not van a God. good thing to do. Now I agree it was not a good thing, but when I was into it, it was a fun. Nu weet ik dat ik dat No, niet it's had moeten true. doen. I mean, I Maar could toen do was het leuk. anything. You can do anything. I can just stop you. You won't move. Doesn't matter what you do. That's it. Ik kan u gewoon zo laten stoppen. I Zonder mean, I can dat u do niets meer anything. kunt doen. I was known for it. It's not something I'm faking around with. Daar was ik onbekend. Ik zit niet zomaar wat te kletsen. It was fun. Het was grappig, But it was a dirty fun. It was not maar het very was niet divine, zulke and it gezonde... was Niet power zo- over another man, and somehow I got awakened to the facts that it's not good. Maar macht over iemand anders is niet goed. En ik ben erop attent gemaakt dat dat niet kan. Just nothing. I could do anything I wanted. Mantras are very powerful. It's true. Maar ik kon doen wat When ik you wou. perfect Mantra is your mantra, ontzettend krachtig. you can do what? You can do the most impossible, just easy possible. That's how powerful mantras are. Alles wat onmogelijk lijkt, wordt mogelijk met mantra. And this is the mantra of the age of Aquarius. You won't find it any book or anywhere. Dit is een waterman mantra die u nergens in een boek zult tegenkomen. But this is what it is. Maar dat is wat het is. You can perfect this in Als je sound. dit kunt perfectioneren. Because when you will recite this mantra, the tongue will touch the upper palate. Als u deze mantra reciteert, dan raakt de tong The upper palate gehemelte aan. the upper palate will stimulate the hypothalamus. Het verhemelte stimuleert de Hypothalamus will set the pattern of the neurons of the brain. en die heeft weer invloed op het patroon van de neuronen in het brein. And you will be programmed in deathlessness. En u wordt geprogrammeerd in onsterfelijkheid. You know what that means? Weet u wat dat betekent? When you fully understand there's no death for you, Als je totaal begrijpt dat er geen dood is, then who can defeat you? wie kan u dan verslaan? And this is what this mantra can do. En dat is wat deze mantra kan doen. This is the mantra of the death, the one who is deathlessness, knows, create and be. Dit is een mantra die iemand onsterfelijk kan maken en bewust daarvan. This is the mantra of the age of Aquarius. Tijd van de waterman. Mantra is just permutation and combination, that's all.
Permutatie en commutatie, dat is wat mantra is. What is this mantra? Let's see, all this religion, this Judaism, Alle verschillende religies. Jews, Judaïsme, Hallelujah, Judaïsme, Jehovah, met Jehovah is Jehovah, there, Hallelujah is Christian, Halleluja is voor de Laila is Muslim, christenen, Raima Rama is Laila Hindus, is Satanama islam, is Sikh, it's all one word. Satanama is Sikh. Ya, Ha, La, Ra, Sa. It's not, it's no big deal. It's not, just one sound. Ieder van die Just geluiden one sound. maakt de verschillende religies uit. Like this Om, he was asking me why we Vanmorgen don't werd ik chant gevraagd Om. I said, I waarom don't we- want to lose the line. I don't want to walk naked. Waarom Because begin- if you chant Om, Om is the mantra of infinity, it means you can have no wealth, you can have no word. It totally makes you absolutely nude and naked. Ong is de mantra van oneindigheid. Als je die zingt, dan kan je gewoon niets meer bezitten. We don't chant it because we are householders. We want money, we want home, we want bed, we want quilt, we want Maar blankets. die zingen we niet, want we We zijn want our new huishouders. car and good house. We hebben een huis nodig en een auto en een bed en een deken. We don't want to be beggars, and that's We the willen way. geen bedelaars zijn. But we chant Om in different way, which is very powerful. One chant can take care of everything. I taught to all these teachers today. I chanted as example before them. Vanmorgen heb ik met de leraren in Amsterdam gezongen. Normally Om. you'll see people chanting Om, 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 like, on the full moon you hear them. Oh, that's where the sound came from. Dat is waar het The geluid wolf. komt van de wolf. Het Have you seen geluid. that picture of mine where everybody is meditating and also wolf? Have you seen that? Oh no, what, why, good Jagat? What do you do here? You don't have that painting where every religion is represented including the wolf? Oh. Is on the book? Well, that's where the Om goes. That's the first call a living creature gave to God. Dat is de eerste roep van een levend wezen aan God. On a full moon, he became lunatically in Volle love. maan. The wolf, they call on God, they call on the universal force. They are more meditative than all of you. Ze hebben meer sens van mediteren. Oh no, don't dan make wij. me wrong, take me wrong, it's true. The wolf has more meditative power than any creature on this planet, including human. De wolf heeft meer With them meditatievermogen it's dan wie dan natural. ook. Voor hun is het And they are gewoon. partners for life. They will not select a partner who is not equal in terminology. A he-wolf will not commit to a she-wolf until she is totally committed to merge in him. Een koppel wolven blijft samen tot het They are not einde. Western women. Niet zoals wij in het Westen. The wolf pair has exactly one psyche. Een koppel wolven heeft één psyche. This is the only one pair in the world of living beings which has one arc line, wolf and she-wolf. Doesn't matter where they are. De mannelijke en de vrouwelijke wolf samen is het This enige privilege is voorbeeld op not de of a wereld human. die nog maar één arklijn hebben. Yeah, if I can see a wolf, male wolf, and 60 miles away, if I see a female wolf from the arc line, I can totally understand this wolf belongs to this female. Swans have a total aura. Arc line only the wolves have. De arklijn is typerend voor de Swans wolven. have a very grandeur aura. It's a very, you must understand, this piece has a foot and a half aura. Dit ding heeft Anything, al een there's 30 nothing can centimeter exist aura. which does not have a foot and a half. Every animal has 3.5 foot and human has 9 foot. Oké, 2 meter aura voor de mensen. And And when you 3. act like an animal, at that time your aura is 3.5. Dieren hebben People meter. call you like, oh, he's a snake, oh, he's a wolf, oh, he's a jackal. You all have nicknames. Forget about your legal names. Your friends have name for you.
And that is called deed name, how you cheated and how you behaved and how you misrepresented and how you hurt people. So they give you name. We hebben allemaal dierennamen. Onze vrienden geven ons achter onze rug dierennamen naar ons gedragen. Your behavior can create a name for you too. De manier waarop je zich gedraagt creëert There een is a naam voor u. spiritual name, there is a given name, and then there is a deed name. Er is een spirituele naam, een gegeven naam en een dadennaam. So naturally, mostly of you, oh, that's a snob. You know, forget it. Dat And is when een you snob. go, they say, welcome, how are you, Rita? Fine, fine. How are you, Smith? How are you, Harry? How are you, Jack? You know, they're very nice. But inside they say, oh, that's a snob. Zoals They'll get rid of you faster than you think. iemand tegen uw gezicht heel vriendelijk kan zijn, maar achter uw rug zegt, oh dat is een Because snop. your reputation travels faster than you. Want uw reputatie reist sneller dan uzelf. Because when you repeat actions, that gives you characteristic, and then gives you character, and that gives you personality, and that's what you are. Want als je reacties repeteert, geeft het u Oh, they know karakter. English. Ja, But I keep know. on translating. Geeft u karakter en karakter geeft u personaliteit. That is a diplomatic way to please Netherlands. I know. Try to understand, you are part of the infinity, Probeer te begrijpen dat u deel uitmaakt van oneindigheid. and you have the power of the infinity. En u heeft kracht van oneindigheid. Whether you use it or not, that's up to you. Of u het gebruikt of niet, dat is uw zaak. You're not limited. U bent niet gelimiteerd. Simply you do not know how to be unlimited. Maar u weet gewoon niet hoe u ongelimiteerd kunt zijn. You know what I'm saying? You can do whatever you want. Simply you have to have energy, you have to have vitality, you have to have strength. U kunt doen wat u wilt, maar u heeft vitaliteit en The sterkte energy nodig. you waste in dramas and traumas and being insecure and being afraid and being emotional and commotional and angry and attached and being sneaky and whatever, that waste is so much, nothing is left of you. We verspillen veel te veel energie met onze trauma's, onze drama's, met bang zijn. Be simple, be straight, and do it with a smile. Say no, say no. Say yes, say yes. Wees gewoon, recht door zee. Let your word be the word of God. That's all. Laat uw woord het woord van God zijn. If you say, that's done. There's no difference. Als u iets zegt, dan dat is wat Then er you're gebeurt. fine, otherwise forget it. Dan bent u oké. Anders laat maar liggen. And for that you need strength. En daar heeft u kracht voor nodig. And that's why I gave you these two sets. You understand? En daarom heb ik u deze 2 sets onderwezen. If you do them, you will build up a strength, enormous strength. Als u deze 2 sets doet, dan zult u enorme kracht opbouwen. You'll be well off. Okay? Some of you should get out to be better. En There's no use suffering. er zijn er die gewoon beter af zouden moeten zijn. Het heeft geen zin om te lijden. Okay? Now how you going to get up tomorrow morning? Hoe staat u morgen op? No, no, no. When you are lying down, whichever way you are lying down, flat straight, put your hand on your eyes and open them in your hands so that there is no pressure on the retina. And then just immediately to do the meridian point like this. Neutralize and do this and stretch out your toes like this. And then you do like this and like this and like this.
Uitrekken dus. Like this, and then slowly like that, and then like this, and like that. Not get up from the bank, no. Where is my cup of coffee? There you go. Crazy? You call it living? Don't live like a bullet. Je hoeft niet als een kogel te leven. Stretch and try and do the whole thing and build the body back to normal and feel good and relax and do it again and do 2, 3, 5 times, and you will never have a problem. Your problem starts when the day starts. If you just start the cold car, you're going to lose engine soon. You know what I'm saying? It makes you impotent, it makes you senile. What should I say? It makes you dull. Sloom. Slow, dull. Saai. Dull. And when you remain dull, then what happens is that then there are mistakes, wrong mistake. You do not take, you miss the take. Als je saai bent, Mistake dan maak je means you vergissingen. have to take that get lost. So that's a mistake. And when that starts happening, then you feel inferior, En dan voel then je you feel inferieur depressed. en When you feel depressief. depressed, you cannot impress. When you are frustrated, you cannot be frustrated. And it goes on and on. Oh, come on, Katha, distribute it. You know what I'm saying? They have English and Dutch. It's English and Dutch. You can get it any language you want. Oh, these are the things we read last night in the class, remember? Oh no. No more English. You have to start enjoying living. You have to start loving your lives. You have to start enjoying living. You have to be yourself. U moet beginnen met het van het leven te genieten en uzelf te zijn. You look at me. I have a beard, I tie turban. Do I look American? Kijk naar mij. Ik heb een baard en een tulband. Do I Zie ik look er American? Amerikaans uit? Whole America looks to me. You see the difference? You know what I'm saying? Never change my style. Ik heb mijn stijl nooit veranderd. You can be anything you want if you have vitality. If you have no vitality, you're not going to make it. U kunt alles zijn wat u wilt met vitaliteit, levenskracht. Maar zonder levenskracht begint u niet. You have to keep your motor working. U moet uw motor aan de gang houden. Discipline is nothing but good breaks. Discipline is niets anders dan... When you want to stop, you should stop and you can stop. That's it. Dan nog goed getimede pauzes. Als het nodig is om te stoppen, dan stop je. Remmen. Ja. These are the 10 points for you. Dit zijn de 10 punten die we voor u gekopieerd hebben. I do not know. Guru Jagat, get those alphabets, how to find a wife, how to find a husband, how to find a friend, how to do a job, how to do a business. There are so many alphabets. Start giving some literature to people. Hey, Guru Jagat. Waar is hij? He disappears once in a while. There is a lot of knowledge. Somebody sitting among us is going to write a book. Could you stand up and tell them what you're going to write? Iemand hier gaat een boek schrijven. Wil die... Left wel. Yeah, speak to them in French so they all know it. Come on.
Non, lui, il va You, écrire. you come here. Okay. I let him talk. Yeah, let him talk. Okay. And you can only talk in French. And she will translate it. Yeah. Donc, Ah, okay. Oh, no, he speaks there, you speak Tu there. parles là-dedans, mais proche. à Loche l'été dernier, In Losh, vorig jaar, la secrétaire de Yogi Bhajan a mentionné heeft de secretaresse van Yogi Bhajan aangekondigd qu'ils aimeraient avoir des livres qui paraissent un peu dans tous les pays pour faire connaître l'enseignement. dat het goed zou zijn dat er boeken uit zouden komen voor verschillende landen in de verschillende talen om het onderwijs te verspreiden. Donc j'ai eu l'idée de m'atteler à ce travail. En toen heb ik het idee gehad om dit werk te ondernemen. Donc ça a pris forme déjà. En dat is nu begonnen, het heeft al vorm aangenomen. Et on espère que ça va paraître bientôt. En ik hoop dat het binnenkort verschijnt, uitkomt. En français, oui, bien sûr. In het Frans. Ok, thank you. I did not Merci. understand anything. It was French to Dutch. You see how innocent I am? They said what they said. Anyway, one thing I want to tell you, among you as Dutch people, the biggest collection of knowledge, if anybody has, that is that little Gurjagat. Ja, Guru Jagat is een soort van... He has 1100 kriyas totally computerized and codified with him. He's sitting on them. Hij is een bron van kennis. Hij zit gewoon boven op een heuvel van wetenschap. It's not only this kriya will do this, it will happen this way. It's total complete. He has them all. Alle kriya's waar ze voor dienen, die heeft hij volkomen... And he sits and sits and sits on them. en hij zit er maar op. I think that's the biggest tragedy of the Dutch people. Dat is het grootste drama van het Hollandse volk. Is Gurjagat true? Come here, tell them what you got. Ik kan maybe I can just take this out like this. Yeah, give it to him. You listen to this guy. Okay, about 15 years ago, we compiled a lot of the different yoga sets that Yogi Bhajan had taught over the years, and we put them into a computerized abbreviation system. And we've been selling this as a small, in 2 volumes. And what we'd like to do is to bring it up to date, because there's a lot more information. There's at least that much more information, or double that. And instead of having an abbreviated system, to write it out in full with diagrams and so forth. And he has everything. I mean, if you say liver, you put one button in the liver, you will get all about liver. You get pancreas, you get all about pancreas. I mean, he has the whole thing. It's not a small knowledge, he has it. I don't know what he's going to do with it. He's going to hatch them one day, but God knows when. Als er op een ei zit wat ooit uit zal komen. Do you know I have 40 books? Er zijn 40 boeken verschenen. On subjects which you all need, and there's not a one book on those subjects. Huh? I don't know. There are 40 books on subjects. Which you all need to know, but there's not a one book in the world on those subjects. 40 boeken over onderwerpen waar u beslist alles over moet weten en die nergens in de wereld te vinden zijn. You know, I have a book on cookery recipes, Ik heb een vegetarian, boek met vegetarische recepten. Every dish. Die alle gerechten Cakes, heeft. other dishes, name a dish and it is vegetarianly all there. Taart. And do you know, I taarten, don't have a cakes. copy of that book for myself. Ik heb die. Do you know that? That was the first book printed
by a regular printing company and they got printed and sold. Het boek is uitgekomen, meteen uitverkocht. Have you read my book Behind the Mask? Heeft u mijn boek gelezen Achter de Meester? Behind the Master? Mask. Oh, achter het masker. Your life would have been much happier if you read it. Als u dat gelezen heeft, is Mind, het Its veel Properties gelukkiger. and Its Projection, 2 volumes. Nog een titel. How many of you have read Teachings of the Yogi Bhajans? Wie heeft de Two. teachings van Oh, Yogi Bhajan You are gelezen? old student, you know. I know. Yeah, there are 40 books Maar er zijn 40 boeken on very personal subject. over. There are 14 books on women. Er zijn een How heleboel to be a boeken woman. 14 books. over vrouwen, hoe een vrouw te zijn. There are 7 books how to be a man. 7 boeken hoe een man te zijn. One book we are going to print this year is Sacred Sex. Een boek wat we dit jaar uitbrengen is Gewijde Seks. Because I'm so sick and tired, you do not know how to sex. Want ik ben er zo langzamerhand doodmoe van. Je weet er gewoon niet hoe You know the seks sex te you do, what I call it? Do you know that? Bucket sex. emmerseks. It's a bucket of water and you stir it up and you call it sex. This is no sex. Het is een soort van emmer met water waar we een beetje rondroeren en dat noemen we dan You seks. don't know one thing about sex. We weten dan nog niet het You eerste get ding. horny and pituitary stir you up and you adjust it and you call it sex. Forget it. Finally I got tired, I said let's write a book and let us explain to these guys that this is not what they think, this is something different. Dus nu heb ik dit boek geschreven waarin het nu uitgelegd is. Wat het betekent. The most pure action ever God could create between a female and a male is the unison through a cohabitation. The word sex was never a word. Sex was genders. Sex was never used. And intercourse was never used for sex, it was for communication. The only word for sex was cohabitation. This word fuck, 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 you talk all the time. This was when the train started and England made that flag law that a man will walk with a red flag in front of the engine so it cannot go 4 miles or more. And when the engine will push, the steam will high, it say, do fuck, fuck, fuck. And that's where the word fuck came. I mean, this is, you people just mess it up. It is not, it's one of the things you do not know anything about it. Absolutely nothing. You get horny because of pituitary and there's a metabolism behind it and, well, you do what you do. You know, birds do it, bees do it, you do it, so it's okay. But as a science, as an art, you know nothing. All right, let's see. Where you should kiss first. Waar moet je beginnen met kussen? Come on, big lovers you are. Dutch are very big lovers. All right, do one thing. Grab the hand of a next person. Pak de hand I van just een want to give persoon you an naast u. experiment, you great sexual people. Dit is gewoon een And take experiment. these 2 fingers En of the other person. neem die Hold 2 these 2 vingers van de fingers. andere persoon. Just these 2, first and second. And on the first bite, just kiss it like that. Just do it. Well, See the difference? That is the first point of kiss. When the union of the Jupiter and Saturn energy will touch your lips, your total consciousness will change instantly. Jupiter en Saturn? Saturn. Dat verandert het hele bewustzijn. You know, flying kiss you make like this. Actually it was, that was the kiss. And try to kiss you these 2 fingers like, and let them go. See what happens. See the difference? And you kiss everybody. You kiss, kiss, kiss the whole world. You do not know where to start.
What should I say? I got tired of this. So I said, let us start a book, write down, let people know it is a science and it's an art of life. It's not just what you think it is. Ik werd er zo doodmoe van dat ik er nu maar een boek over geschreven heb. You have got all these canals and the windows and everything filled Hier in up. Amsterdam hebben we al die dames achter de ramen. Langs de grachten. It's the most healthy and sacred thing. Maar het is eigenlijk een heel gezond en heel gewijd iets. Cohabitation is the most stimulating physical action ever one can induce oneself to be. Cohabitatie is eigenlijk een van de meest stimulerende dingen waar je mee bezig kunt zijn. So I mean, fact is that mostly we have not learned. Maar het is een feit dat we er eigenlijk weinig van af weten, nog weinig over geleerd hebben. And without knowledge there's no joy. En zonder kennis is er geen vreugde. You must know the art to be happy. Je moet de kunst van het gelukkig zijn kennen. And you must be scientifically correct to create an art. En je moet wetenschappelijk correct zijn. You know what I'm saying? So something like that. We got so tired of these divorces that we started a woman training camp. Ik werd zo Every ziek year. van al die scheidingen dat we een trainingcamp hebben voor vrouwen. And since then there's a little peace, otherwise everybody Sindsdien- marrying and divorcing was such a mess. Sindsdien is het een beetje gekalmeerd, maar het was een rotzooi. Tje. Het is- Because no woman can stay with a man whole year. Want geen enkele vrouw kan een heel jaar met een man doorbrengen. So we get them out for 5 weeks. Dus we halen ze gewoon 5 weken weg. And in that camp no man can enter, period. En in dat kamp kan geen man binnenkomen. And they renew themselves through the teachings and meditations and other things. En ze herstellen zich door het onderwijs, door meditaties. They're all professional, they know all over the world. So they have their own thing for 5 weeks. Dus het zijn professionele mensen die over de hele wereld werken, maar gedurende And die the 5 men earn weken and pay for it. herstellen ze zich. Mannen verdienen het geld en die betalen daarvoor. And then they go back and go through this suffering for another En dan gaan ze weer terug naar 40 some huis. week. En dan moeten ze weer door het hele gedoe. So this way it has reduced the divorce rate to a maximum. Op deze manier is het niveau van de scheidingen gedaald. Because intimacy creates contempt and contempt creates quarrel and quarrel creates fights and fight creates divorce. Intimiteit creëert misprijzen, misprijzen creëert ruzie, ruzie creëert scheiding. So somewhere is a time to break, Dat is een moment dat je ermee op moet houden. to refresh. Even you refill your car, isn't it? Zelfs je auto vul je af en toe op. You tune your car, you refill your car, you change your oils, Je right? krijgt een onderhuidsbeurt, olie You polish verversen. your car. Why can't you poetst do hem it op. all that for yourself? Waarom kun je het voor jezelf niet doen? Huh? Waarom hebben No, mannen men niet have zo'n 1 kamp? day's course and there's enough. Oh yeah. Man to man, when happen men's course 1 day, they don't get up for a week. It's the toughest Mannen thing hebben they go gewoon through. af en toe in 1 dag een cursus. En We als, send it every year. Men course everywhere. It is taught everywhere. It changes men like hell. I mean, there's no way. 1 dag heel intensief. Ze kunnen They daarna een go week niet through meer it, opstaan. forget it. But we need them for a day because they have to earn. They have to keep the home going, you know. Maar we kunnen ze niet zo lang They houden, are want ze moeten geld workers. verdienen. Men are on the earth for work. Woman has come to enjoy the planet.
Vrouwen zijn op aarde om ervan te genieten en mannen om te verdienen, te werken. You know, no, but these men, you know, the problem with men is they have half brain. Het probleem met mannen is dat ze alleen maar een They half don't have a brein hebben. left brain. Do you know that? Ze hebben geen linker We hersenhelft. men have no left brain. Our left brain is a subjective. It's not equal. Het is gewoon niet You gelijk. ladies have two brains, so what you do is left and right. You waste a lot of time. And Probleem. men say, this is it, and that's the end of it. They can't understand what is that. So that's where you fight. Fight is not anybody wants to fight. Men take an idea, and that's it. They can't change. They can't switch. It's a tight car. It's a tight corner. They don't know how to move around. Vrouwen And hebben... woman, me, left, right. They do mark times, so they don't move and men don't stop, and something goes out. That's the problem. It's a different psyche. It's a different personality. It's total two different things. It's not one person. When I came and started teaching in UCLA in medical section, and I said, we have 12 glands. They said, no, we have not heard it. I said, what do you mean not heard it? Here they are. And now they understand. They thought thymus dies after 6-7 years. Now they say, well, I told them this is the only which saves you from terminal diseases. We zijn Now heel they lang understand. in de veronderstelling geweest dat bepaalde We klieren know very afsterven. little things in medical science. That's why there's a problem. Er is inderdaad weinig bekend in de There medische are wereld 11 over de moons in klieren. a woman. 11 moons. En vrouwen, 12th is up there. So the movement of corresponding moon to the moon and days of the moon, that's how woman mood is changed. And if a man doesn't know, he's in a lot more trouble. Woman has her own 11 moons. vrouw heeft haar eigen 11 maanstanden. Manen. If her own moon is in her breast, let us put it this way. Als bij een vrouw She's haar very eigen motherly. maan in And haar at borst that is. time, a man said, I want to have intercourse with you, she's going to slap her across. I said, get out, you Op dat idiot. moment voelt ze zich heel moederlijk. Dus als dan een That man... day, to a woman, everybody's a baby. That's it, period. No question asked. Als dan een man wil This is vrijen, how our dan... moon moves. 1, 2, 3, 4, 5, 6, to go. And that's the day she's going to act. That's her most prominent behavior. Man has to understand. You know, first when a man says woman good morning, from that you can know where she's at. If she's in her lower moon, she say, good morning dear, how are you? You know, you can know it. And if she is into matriarchic sense, she will say, good morning, how are you? And if she is in a very withdrawn situation, she will say, you'll say, good morning. She say, I think so. That answers the day. Why to pick up a quarrel? Can you not read simply? And people think woman is a weak. Woman is not a weak. She has 2 brains. Forget it. Vrouw heeft gewoon 2 hersenhelften. She Die can sit there tegelijkertijd left, werken. left, right, rest of the life. Men think they can do it quick. It's not possible. That's why I've been teaching for all these 20 years. Try to understand each other, try to know each other, try to facilitate the communication. Relationship is to relay between 2 ships. It's not one-way traffic. Everything is mutual. It can't be your way, it can't be my way, it has to be our way. Bad and good is always there. There's no way that everything is going to be good. There's no way everything is going to be bad. There's no way there will be happiness, there will be no poverty. Everything can go up and down. But if you are you, it's going to be fine. Er is niet mijn manier, jouw manier, er is alleen maar onze manier. So that's what I teach. And I know the problem. Problem is you don't have the energy. Het probleem, So I wind it up, start it up, so the watch keeps going. het probleem is dat we niet genoeg energie hebben. Daarom heb ik nu If the battery is down, car is not going to start. de
batterij weer een beetje Have you opgeladen. seen those mornings when a man gets such which day is this? And women say, are we going to picnic? No, who the hell is going to go picnic? He said, which day is this, my dear? Have you seen men getting up from the bed like that? Which day is it? What, where are the children? What's happening? He can't even get up, and you expect him to go to a picnic and meet your friends and do the whole thing. Fight is right on hand. We do not want to fight. We want to love. We want to be in peace. That's all granted. But we do not have the energy. We do not have the vitality, and then we end up a mess. Nobody wants to miss a fun, but we all end up in a mess because we do not have the strength. We are always afraid, we are always in duality, we are always not sure, and all that stuff. Once you have intuition, your pituitary works fine, you are okay. You can face it. Als de hypofyse werkt, dan werkt de intuïtie ook. Understand? Do you understand? Yeah. Next time. Hey, good Jagat, why don't you start at least giving them all the 23 years knowledge? Some people can benefit. Huh? This guy sits on the whole stack of knowledge. Unfortunately, in America, we can't even publish it. It's all gone. So we keep going and going here. Things are just out of love and affection. You've got to be smart now because it's the age of Aquarius. Age of Pisces, I want to know, take me where it is. Age of Aquarius, I know, I'll take you where it is. So it is 180 degrees different now. Het vissentijdperk is afgelopen en bij het water. And with these words, may the long time sunshine upon you, our love surround you, and the new light within you, guide your way on, guide your way on. Best friend, my beloved soul, dance with me. Give me the strength and the joy and the experience of all life is. And give me my experience with my Creator God and my fellow friends, my relatives and my surroundings, my earth and my weathers, my stars, my luck, my destiny. Give me all what you have to know to give me. Let my journey on this earth be in peace and tranquility, and my reality be like infinity. May the God and the wisdom of the God in me guide me to the fullness of life. May we all live in peace and tranquility forever, to enjoy, be happy, and may we live in peace and love for our own sake, and may this request be granted to me by my soul, who is my friend and within me, for the sake of my own happiness. So, thank you very, very much. We will have a religious ceremony tomorrow. If you choose to come, you're most welcome. Morgen bent u welkom op de Gurdwara.
laat? Om 10:00 begint het morgenochtend de religieuze ceremonie, oftewel Gurdwara. In de ashram.